Mäin Numm ass Nico Kaufmann, ech sinn an der Klengbettener Musek zënter 1974, also praktesch 50 Joer. Ech sinn d'Claire an ech sinn an der Musek sou laang ech mech erënnere kann. Mäin Numm ass Meyer Lydie an ech si vun 2010 an der Klengbettener Musek. Ech sinn de Paul, ech spillen zu Klengbetten an der Musek Tuba. Ech sinn d'Svenja, ech si schonn zënter 23 Joer an der Musek. Ech sinn den Theis Laurent, ech si lo 3, 4 Joer an der Klengbettener Musek. Mäin Numm ass Paul Krummes an ech si scho vun 1959 am Veräin. Eis Musek ass eng Plaz wou mer eis all Freides erëmfannen an et ass liewensfrou. Du mëss Musek, du gees owes heem an du spiers dech gutt. Dat allerwichtegst ass, dass déi Jugend, déi derbäi kënnt, déi wuesst jo an de Veräin eran. Dat si Gruppen, déi och zesummenhalen an dat sinn déi Leit, déi herno de Veräin weiderféieren. Ech mengen, dat ass dat Wichtegst, dass eng gewësse Kontinuitéit dann do ass. Egal vu wou e kënnt, dat jiddweree wëllkomm ass an dat Wichtegt ass einfach dat zesumme Musek ze maachen a Spaass zesummen ze hunn an jo do ginn et gëtt einfach net groussaarteg ëmgekuckt, jiddwereen ass wëllkomm. Esou Museksveräin, dat kënns de éiweg matmaachen an dat ass dat ass eppes Spezielles fannen ech. Als Veräin maache mer natierlech nach eng Rei aner Aktivitéiten. Mir spille jo och nach Theater. Ech mengen, mir hu jo och vill Memberen, déi keng Musek maachen. Dat heescht einfach Leit, déi d'Kollektivitéit gären hunn, an engem Grupp sinn, sech an engem Grupp wuel spieren an einfach flott Eventer organiséieren. Ech mengen, mir maache jo vill och ausserhalb vun der Musek. De gréisste Programm ass den Dag bei der Baach, wou am meeschte Leit gebraucht ginn, wou am meeschten och Externer hëllefen an jo, wou am meeschten Aarbecht ass. Den Hemmelsmarsch ass ëmmer ganz schéin. Koler Bierg, do gëtt esou eng Adress, wou mer hänke bleiwen zum Schluss, déi lescht Adress. Dat gëtt meeschtens ganz spéit an do gëtt och nach vill Musek gemaach. Et ass eng gutt Atmosphär, et ass cool a flott, well déi Jonk mat deenen Alen sech ganz gutt verstinn. Wat wichteg ass, ass einfach zesummen ze sinn a Musek zesummen ze maachen, déi Spaass mécht. Ech sinn ee Member, dee fir d'éischt iwwer 60 Joer an der Musek ass. Ech hunn och wëlles ze bleiwen, bis datt ech d'Flemm hunn, bis datt d'Loft net méi geet, loosse mer et esou soen. An d'Flemm kréien ech net, bestëmmt net, duerfir prouwen ech ze vill gär. Eppes wou mir als Musek och ganz vill Chance hunn, dat ass eisen Dirigent, de Rob. Hie setzt sech extrem vill an, kënnt mat coolen Ideeë, coole Konzepter an hien ass och deen, dee mech deemools vun der Trompett geholl huet an op d'Tuba gesat huet a mat deem Instrument sinn ech haut mega frou. Déi Roll an der Musek mécht mer Spaass an do si mer och ganz gutt mam Rob. No deenen 23 Joer kann ech einfach soen, datt ech nach net een Dag bereit hunn an d'Musek gaangen ze sinn an ech mengen, datt dat och nach e Liewe laang esou wäert weidergoen.